kõigepealt on kõik see üldine strateegiline jutt. Võib-olla siis kõige tähtsam on maakasutus. Oli see palju põhjus Annelinna arutelu kokku pandud, aga arengukava eelkomisjoni esimene. Kas on sellised üldisemad? Seal on võimalik erinevaid. Keelduvad neid kas muutmast või mitte, ma teadsin midagi. Marsruudi, mis möödunud aastal koos volikogu kergliiklusteede komisjoniga. Kuna ta ei ole ette nähtud nagu jaotustana. Läbi tunne oli. Plankude rajamine on lubatud. Minu mõelest üks elus näide on olen saadunud. Pikas perspektiivis toimuks väljaspool linna ja... Tänane tee keerab. Ma kuulsin rõõmul, et seda hakatakse seda ühendama. Me ei jõua ehitada. Tähendab seda, et rohkem autost tuleb keskvinna. Eraldi planeerimise ettepanek. Ei võta nüüd kui lihtsalt nüüd info. Mis need järjekorrad on, et nagu arvu inimesed teaks ka? On infokohti ja mulle öelde nii, mis te tahate, siin on kaklaava. Kirjalikult taas esitatavas vormis, olgu siis tavakirjaga. Aga see on vale. Valitsus, see on vale. Ei asumit on siit. Need vanast ei olnud, 80-ndatavad ei olnud.